Hrvatska reprezentacija odigrala je u Budimpešti svoju posljednju pripremnu utakmicu. Prije odlaska na Europsko prvenstvo pokazali su koliko je vrijedio proliveni znoj u Rovinju i Čatešu. Koliko će rezultat biti danas? Ko će biti? Izgubit ćemo. Pa evo, mislim da danas će Hrvatska sigurno dobiti. Fazom obrane sam dosta zadovoljan sam i kad smo opasni, samo što nisam koliko često smo opasni. Mislim da smo teško dolazili zbog njihove agresivnosti u one pozicije koje nama odgovaraju. Pa zabrinjava, gledajte, nisam oduševljen s tim, jeli? Fali to još od Dudua, s druge strane to su ti igrači u koje mi vjerujemo, ja mislim da nema više u Hrvatskoj napadača, da smo mi zanemarili nekoga. Gledajte, to su otprilike ti momci, dakle tih 11 što su počeli, ovi što su završili. I mada imamo tu, nije nijedan igrač tu bez veze, svako može dati po potrebi svoj obol, ali ovi momci što su počeli uz ovih par alternacija, još dvije koje nismo ubacili da se igra ne razvodni, to je otprilike, to je to. Pa dobro, sigurno da rezultat nije dobar, ali s obzirom da je sudac napravio par katastrofalnih pogrešaka koje je promijenilo tok utakmice, možemo biti zadovoljni da se ipak na nama vidjelo od prve minute da ipak jedna doza rezerva na nama postoji, ili ipak Austrija za 8 dana, glavna utakmica Europskog prvenstva počinje. Mislim da mi možemo i moramo puno bolje i šta je to, odigrali smo jednu dobru utakmicu protiv dobrog protivnika, ali činjenica da možemo bolje i moramo bolje. Mislim da će totalno drugačiji pristup i protiv Austrije.